Hola mis hermanos, soy Miguel, el aprendiz de granjero de Facendeiro. Mire, aquí hay un rancho llamado Camelia que es todo hermoso, tiene naturaleza, tiene caballos, tiene de todo. Sí, aquí hay un hermoso rancho, tiene muchos caballos hermosos de paso fino y todos calanchoe. eh, Bueno, aquí hay una cantidad de... Mire la naturaleza, mire cómo surge la vida, mis hermanos, en esta montaña. Mire, espectacular. Bueno, mis hermanos, entonces que Dios los bendiga y que no se nos olvide, hay que cuidar los árboles, las maticas, hay que sembrar, hay que cultivar, hay que hacer amigo del planeta. Chao, Dios los bendiga.